Kuwi jalur nggon ngendi, Bapak? Jalur nggon ngendi? Ini dari timur, dari ada Pak Pemborong sana itu, dari timur, dari Oh. selatan. Jadi ini keliling. Arah utara. Boleh ki ono rungkate sakmene gedene ya. Nah, ini masuk naiknya ini. Oh berarti sing ning nggon perumahan ngisor kuwi ya? Bukan. Ora. Ini nggak bisa. Kalkulasi nggak bisa. Dari selatan. Nah, itu kan ada tanah lapang. Itu ada tanah lapang. Kalau kita turun ini. Itu bisa untuk camping. Bisa mau camping di sini bisa, guys. Ih, Bapak. Saya alon-alon, Bapak. Ini terase. Nah. Kalau sepatunya bisa standar ini. Oh. Ojo kepleset nglundung rono. Itu tanahnya itu lapang. Oh. Bisa untuk tenda. Turun sini. Nah, jadi kalau mau camping di Omah Singo bisa ini. Bisa. Nah, besok penunjuk jalannya ini. Siap. Pak Basuki. Nah, namanya Pak Basuki. Bapak berarti itu apa sing wet sing itu pakai iki lho Bapak sing kaya iki apa ki Bapak? Wet apa ki Bapak? Sing kaya apa? Berduri. Iki duduk sing kaya iso silang-silang melilit itu lho Bapak. Oh, penjagaan itu apa? Rotan toh? Heeh, itu rotan po. Kan ini rano rotan Bapak. Enggak ada, bukan ini. Terus? Seluruhnya itu apa? Heeh. Oh. Kalau orang herbal tahu, bukan ahli herbal. Tahu kalau orang herbal. Nah, lu Bapak berarti yang sing munggah jari ana wit gede banget iki nggon ngendi Bapak? Sebelah sana naiknya sini ya ibu ya naik ini bisa. Coba ini naik Hah? aja. Waduh, tapi Ya enggak itu ke sini. Iki nak tembusin Mbah Joko ya. oh, jembute Mbah Jogo rasa. Berarti mau anu lore Mbah Jogo tok. Itu Mbah Joko itu. Oh. Itu Mbah Joko kan itu. Itu Mbah Joko nek. Oh. Ndak iki lho Bapak aku, iki lho wit apa ya? Nah, ini guys. Nah. Ini kok ya ana duri-durine iki lho. Iki kaya pohon anu aku ngarani apa jenenge? Pohon bodi. Bodi apa kalpataru ya? Nggo Mbah Google lan metu orang kok. Iya ora apa-apa. Tanyai Mbah Google iki. Ana kalpataru. Aku neng kok ngene. Tak pikir ki ana munggah terus rono terus dalane ana Iya jalure mbiyen urip.